Imo to level kaisa yablo na bor kisa horon hoite satno kaisa kok sangnai jerokom accident nongmani mote nainai mani kirima singsa mo wanama singsa hingkai bahai ke accident nongkha ba bo taimo ongkha kisa sarno nini khukti khai kisa khnana muso hambai pongkusang jorabo tini 28 tarik Mars 2022 kaitono bele hambai maro songoro tabu kalajari thanare sokpaika mo wanama singsa kirima singsa kaitoni hamari asuk langka photo nai sorok kusuk aini singor faite oro songtabu photo thai sokpai mane obo hingkakai depa sorani live dikon sarno sira muchuni busamari bo ambasa State Bank of Chakri Klayo Manager State Bank ni bo faite aisu busai faikana somboto gemutri phanang kana ta kalai asuk kirma sisa kalai ka hakan bo basika musangleya yak dukumanka te bismaro angkai awon bagai sang no phone khai hore ang moro local hisabe local pastor thongmani ba noro thang naigere dehnai live dikon borok sahori depa sorom borok jongta wor phai sokpaja omje kirma sisa kai ungkha khainani mosangmani haipano kai toraske seple kai dono bele hambai bon bagai gari bo katal kho te bo oro mangpili ro singkisa phonogana hambai bodi ne bai khum klai no bodi obosong nokmang khai ko asa kirma se o yang kusuk sin borok reng tongo na ye o yang namo beta bodi bai ai ko yang kusuk ni yang ulta pulta ke phaimani kai bo Masurok tui faija mani obo haike accident kirma singsa bising rok mangpili mo hai kha nai mano bo haike ke biang ni bosu kusuk ni kalai phaika ulta pulta ka kai o yang kusuk ulta pulta ka phai depa sorani phai tongmani ambasobo State Bank ni manager sini Christian Takuk omsake kirma singjaka bo ngokha hambai belai khe tini mo pongkusang jorao song kaisa gotna wana mo singja sini takku khoroksa bojeng mani bin khoktini song khanawona bumong tam sing kamo Ani bumong ojoi uchoi SBI ambasa branch manager bo bank ko klai State Bank of India kenang nok ni koite soy phaimani nok ni ang 5:45 ongkhor kha akai around 7 o'clock gona sora sogyagi slight turning was slip tam wi out of control ongkha mane gadi ni login ar bar ulta sidangui longao sokha kenang mane nin sori tau bahai tong nang tam tam ongkha sori to kisa card ongkha akani backbone ro kisa injured ongkha kenang mane tam feel khlai obo je ase accident mane boto ekdom is a grace of God miracles and I don't buji kha that he has more purpose to be done through me kai tono bele hambai maro na kone khambai karon jebabe accident mane bot finani accident ঠিক আছে বেলাকে হামবাই সেনি তাকু